Ja, wart einmal. Was sagen denn meine Aufgaben? Was ist eigentlich mit diesem Teleportstein? Es ist nicht bekannt, wo man ankommt. Den probiere ma aus, pass auf. Jetzt bin ich mal gespannt, wo mich der hinführt. Oh Gott, wo bin ich? Jetzt bin ich vor Vengard. Ja, wart einmal, da war ich schon mal. Das kommt mir bekannt vor. Siehst das? Da drüben geht's nach Ardea. Aber ich glaub, dass ich da nix mehr zu erledigen hab, oder? Bin ich da herum? Ja gut, ich tät mal wieder sagen, wir gehen zurück in die Wüste. Siehst das? Zurück in Ben-Erai. In der Wüste. Da haben wir noch ein bisschen was zu erledigen. Beziehungsweise werden wir noch einige Aufgaben kriegen. Eusebio. Hey, ich bin Eusebio. Der Alchemist, nehme ich an. Und Schnapsbrenner. Wenn du was brauchst, bei mir kriegst du alles. Erzähl mir was über die Stadt. Mann, wir sitzen hier auf einer Goldader und ich kriege nicht einen Brocken ab. Am liebsten würde ich hier nachts mal eine Runde drehen und alle Truhen plündern. Mach das doch. Bist du verrückt? Ich bin froh, wenn ich meine Wampe morgens aus dem Bett kriege. Kannst du mir was beibringen? Na klar, Tränke brauen ist mein Geschäft. Außerdem habe ich das Rezept für einen scharfen Schnaps. Aber bevor ich das hergebe, musst du mir erst 10 Kaktusblüten bringen. Ja gut, wieder mal kein Problem, gell? Hier sind deine Kaktusblüten. Sehr schön. Ich dachte schon, ich muss selber laufen. Hier ist das Rezept für dich. Jetzt hab ich scheinbar ein Rezept gekriegt für einen Schnaps. Zeig mir deine Ware. Fläschchen, nimm mal mit. Lauter Rezepte für Tränke, gell? Bei Gelegenheit einmal die Truhen ausräumen. Das machen wir bestimmt irgendwann. Aber noch nicht jetzt. Jetzt müssen wir uns nämlich noch ein bisschen gut stellen. Ja, sagt mal, habt ihr da erinnert am Boss, ha? Ich bin mir sicher, du hast noch zu tun. Hey, was ist denn das da? Ja, scheiße. Das Kopfgeld muss ich auch noch auftreiben. Von drei Typen. Die muss ich allerdings mal wieder finden. Wer ist das? Ein müder Sklave. Geh lieber, sonst kriegen wir beide noch Ärger. Du wirkst ziemlich ausgezehrt? Na ja. Ja. Meine Kumpels und ich, wir haben wochenlang in den Stollen geschuftet. Ich bin ziemlich fertig, Mann. Aber so ist das halt. Die einen haben Schwerter und die anderen buddeln. Eben, genau so ist es. Ach so. Das ist scheinbar ihre Unterkunft. Dann werd ich mal jetzt da vorne reinschauen. Oh, da sitzt schon einer. Der Sancho. Ich bin Sancho. Ich kann keine weitere Wache gebrauchen und wie ein Sklave siehst du nicht aus. Also, was willst du? Hast du Arbeit für mich? Ich bezahle schon genug Leute dafür, dass sie sich die Beine in den Bauch stehen. Aber wenn du richtige Arbeit willst, dann hab ich was für dich. Was hast du für mich zu tun? Ich habe schon länger nichts mehr von unserem Stollen aus Lago gehört. Fabios Goldlieferungen bleiben aus. Irgendwas stimmt nicht. Geh mal nach Lago und sieh dich dort mal um. Hast du noch was anderes für mich zu tun? Ja, durchaus. Ich mach mir Sorgen um meine Männer. Die Nähe zum Gold macht irgendwann jeden schwach. Also sprich mit ihnen und spitze dabei die Ohren. Wenn sich jemand verdächtig macht, dann erzähl es mir. Eusebio macht sich verdächtig. Eusebio ist ein Penner. Er zerkleinert Gräser und braut Schnaps. Vielleicht hat er ja zu viel von seinem eigenen Zeug geschluckt. Egal, lass ihn in Ruhe, wir brauchen ihn. Lucar will sich dein Gold reinziehen. Ach, ehrlich. Dieser Tagedieb schleicht sich hier ein? Gute Arbeit. Und jetzt sorge dafür, dass dieser Kerl aus meiner Stadt verschwindet! Hättes. Wo ist Lago? Lago liegt nordöstlich von hier. Es sind nur ein paar Hütten an der Küste. Selbst die Bezeichnung kleines Dorf ist unpassend. Aber wenigstens haben sie dort einen Stollen, von dem ich kein Gold mehr bekomme. Verdammt noch mal! Ja gut, jetzt werren mer erstmal diesen Lucar aussehauen. Un dann werren mer nach Lago schauen. Ja, schau mer des an, wo die Gold haben. Eine Einladung. Da werd ich durchaus bald mal meine Diebestour abziehen. Lucar, wo war denn der? Wenn ich mich recht erinnert, war des da. Sancho schickt mich. Es ist besser, wenn du aus Ben-Erai verschwindest. Ich glaub's nicht. Du hast mich verpfiffen? Du miese Sau! Nein, ich werde nicht gehen. Stattdessen wirst du gehen. Und zwar direkt zu Beliar. Jetzt stirbst du! Hey, hey. Die Aggro-Nummer, ha? Her damit. Hey. Der teilt ganz schön aus, ha? Aber nicht mit mir. Her damit. Un des Zeig braucht er aa nimmer. Okay, Bursch, derf. Mein Gott, schön. Jetzt flockt er da umeinander. Ah, meine Knochen! Ja, wie jetzt? Ja, was soll ich mit dem tun? Jetzt hat er schon wieder einen Säbel, schau hin. Bin ich narrisch. Lucar muss verschwinden. Ja, wie jetzt? Weg mit der Waffe! Eine weise Entscheidung. Er soll den Typen gleich umbringen. Aber wenn ich ihn umbrocht hätt, dann sind wahrscheinlich wieder alle sauer. Des is des Blöde. Ja gut, scheiß drauf. Jetzt gehen mer erst mal nach Lago. Un dann müssen mer mal wieder bei Gelegenheit eine Pause einlegen. Lago. Des is in der Richtung. Also gleich ums Eck. Ja, wie kommen mer denn nach Lago? Fahr nochmal. Weg das. Hab aa Kröte. Sumpfkraut. Mitten in der Wüste. Ich schau mal. Vielleicht find ich dieses Lago. Was is das? Morgentau. Lago. Ja, die is da vorne, ha? Na, das is nik. Das is nik Lago. Die muss sich gleich irgendwie da befinden. Oh. Ja, wo is das Lago? Vor meiner Nosen. Ach, das da. Bissel umständlich, ja, der Weg. Und das da oben, das is eine Höhle, ha? Schaut fast so aus. Okay, und jetzt sin mer in Lago. Schau dir mal das an, ein Schiff. Ja, kennen sich die vielleicht aus mit dem Schiffbau, ha? Sumpfkraut. Ja, schau mal das an. Eine ganze Plantage. Grubutz. Was machst du hier? Der große Tempel in Ben Sala wurde geplündert. Die Artefakte wurden geklaut. Lolok gab mir den Befehl, die Artefakte zu suchen. Was denn? Glaubst du, hier in Lago gibt es Artefakte? Nein, Morra. Aber hier gibt es einen Mann, der etwas darüber wissen kann. Wer soll das sein? Fabio hat einen Morra eingesperrt. Wenn er etwas weiß, wird er es sagen. Ben Sala is ein Tempel. Da schau her. Jetzt is der da drüben. Ben Sala. Metalltruhe. Mammuk. Was? Was ist los? Was machst du hier? So wenig wie möglich. Warum sollte ich auch irgendwas machen? Mann, hier wächst überall Sumpfkraut. Es ist traumhaft. Ach so, er qualmt sich zu, dieser Hund. Rasul. Moment, Kumpel. Gleich komm ich. Erst einmal klau ich das ganze Sumpfkraut. Was baust du hier an? Sumpfkraut, Mann. Reines, feines Sumpfkraut. Hier, nimm mal eine Kostprobe. Ich verkaufe auch Pakete. Das Zeug ist begehrt. Also verpasse nicht die Chance, dir ein paar mitzunehmen. Wer einmal auf den Geschmack gekommen ist, der wird ein Vermögen dafür zahlen. Ja, das glaub ich dir. Ich dachte, Sumpfkraut wächst im Sumpf. Ja, das denken alle. Aber sieh dich doch mal um. Es wächst schneller, als ich es rauchen kann. Die Bedingungen sind ideal. Jede Menge Sonne, frische Brisen. Das macht den Blütenstaub unglaublich fein. Ich schaffe alle paar Wochen eine Ernte. Wenn sich nicht gerade die Blutfliegen oder Nomaden darüber hermachen. Blutfliegen stehen auf Sumpfkraut? Ja, die Mistviecher wissen anscheinend, was gut ist. Sie haben mir schon ein paar Ernten versaut. Du verstehst was von Pflanzen. Und nicht nur das, ich verstehe auch was von Tränken. Ich war vorher in Ben Erai. Eusebio hat mir eine Menge beigebracht. Was weißt du über die Nomaden? Diese Penner, sie haben die Sklaven befreit und meine Ernte gestohlen. Ich meine, das kann ich ja noch verstehen, aber Ein paar von ihnen sind mitten durch meine Pflanzen getrampelt. Penner! Warum haben sie dich nicht befreit? Mich befreien? Und wer kümmert sich um die Pflanzen, wenn ich weg bin? Nein, ich gehe nicht weg. Hier gibt's genug für mich zu tun. Ich kann mich ja mal um die Blutfliegen kümmern. Mann, ich hab's nicht gewagt, dich danach zu fragen. Aber weißt du was? Ich lasse ein Paket Original Lago Sumpfkraut springen, wenn du die Biester vertreibst. Hey, wer für mich arbeitet, der soll auch genießen. Hier, rauch mal einen und lass dir Zeit. Die Biester fliegen nicht von alleine weg. Leider. Ja gut, dieser Typ schippt mer Drogen unter. Dieser Schlawiner. Die nimm mer mol mit, gell? Kann ich verkaufen. Ja, so mol. Der baut ja wie en Weltmeister. Wo sollen denn diese Blutfliegen sein, ha? Von denen der spricht.